ay sa tukawan pag nag-ako kan komunyon. Sa tamang pag-ako kan komunyon, buksan an walang kamot, mantang sa irarom an tuong kamot. Kuahon an ostya gamit an tuong kamot, asin ihungit ang sagradong ostya sa atubang kanpadi o ministro. Para po sa seguridad kan gabos, daiputugot an pagdara asin pagpalupad ni lobo sa laog kan simbahan. Huli ita ini pwedeng makaraot kan pag-ikot kan ceiling fan. Ini po pagirumdom sa mga magurang asin nagtitinda nin balloon. Ang second collection po niya to ay pinapanungod para sa mga financial na pangangaipon niya to para sa pag-andam, sa pagselebrar niya to kan ika-450 anibersaryo kan sa tong parokya. Padagos po ang pag-recruit niya to para sa Reina Elena 2026. Magrani na lang po sa Parish Youth Ministry para sa iba pang kahapotan. Bukas na po ang pagpa-enroll sa Holy Cross Parochial School. Igwa po nin mga teachers na ma-assist sa Indo sa pagpa-enroll. Ang pagkumpil sa petsa 5 kan Mayo, gigibuhon sa oras na alas 2 nin hapon, asin bakong alas 10 nin aga. Ang seminar dagos po na ginigibo kada Sabado. Apwera sa baptismal certificate, kaipuhan po na magsumeter kan certificate of attendance and completion kan tulong sesyon na seminar. Sida ipo makakakumpleto, i-schedule sa masunod na taon. Igwanin practice, kaibaan mga ninong asin ninang sa Sabado, pizza dos nin hapon. Pagirumdum po, ang ninong o ninang na pilion dapat bunyag sa Katoliko asin nag-ako na kan sakramento nin kumpil. Iniimbitaran ang mga kaakian na magpartisipar sa Flores de Mayo, lambang Miyerkules asin Sabado sa oras na alas 4 nin hapon. Sa 13 kan Mayo, iyo ang kafiestahan kan Fatima. Makisumaro kita sa pagpamibi para sa katuninongan. Igwapo nin novena kada aga pagkatapos kan misa napupuunan sa Lunes. Sa Mayo 9, Sabado, igwapo nin pilgrimage sa Basilica ang mga devotos ni Nuestra Señora de Peña Francia nagikan sa mga parokya kan Rinconada. Ang misa po gigibuhon sa Basilica sa oras na alas 7 nin aga, kaya inaalok po ang mga miyembros asin oficiales kan OLPA o Our Lady of Peña Francia Association asin Guardias de Maria ni i-arrange ang transportasyon pasiring sa Basilica sa aldaw na iyan. Ang mga sponsors po niya to ngunyan na kaumawan kan fiesta kan Finding of the Holy Cross, iyo po ang mga may nasunod. Nelson asin Aidel Lavilla and family, Mayor First Simbulan and family, Mr. and Mrs. Jose Recepcion and family, Wilda Albesa and family, Mr. and Mrs. Willan Tangilon and family, Magdalena Tangilon and family, Mrs. Josefina Pasion and family, Ellie and Annie Dinero, Larry and Sylvia Ocampo, Rosa Pasion, Elizabeth Remedio, Panton Gagliardi family, Lerma Dorana and family, Mr. and Mrs. Fabio Villarreal and family, Sayos, Jocelyn Yarva, Donna Albalata and family, Mr. and Mrs. Juan Bolivar and family, Gloria Oxiano Abonal and family, Roger and Lisel Daza and family, Mr. and Mrs. Pedro Cernande and family, family of the late Francisco Olivares Sr., Arthur and Margie Romualdo and family, Mr. and Mrs. Salvador Regalado and family, Mr. and Mrs. Virgilio Biares and family, family of the late Sancho Sabio, Juana Drusila Eriola, Mr. and Mrs. Celedonio Elevado Jr. and family, Mr. and Mrs. Peter Cortero and family, Alma Q. Bigayan and family, UNEP and Alfilor Memorial College Incorporated, Mr. and Mrs. Bernabe Luzon and family, Mr. and Mrs. Guillermo Penetrante Jr. and family, Francia Elevado, family of the late Julian Bigayan, Ramon Llanes,
Gina Lopez and family, Mrs. Elena Macaorog and family, Mr. and Mrs. Ruben Operio and family, Mr. and Mrs. Cleto Lastrella and family, Maribel and Andy Pasion, Venar Franco Panganiban, Mr. and Mrs. Michael Harris and family, Roman and Nene Rainera and family, Engineer and Mrs. Cesar Septimo Jr. and family, Raquel Portugal and family, Foliosco family, Avelina Peñalas and family, Ciso and Fe Vasquez Ballester and family, Valen Ortares and family, Paul Daniel Aliman and family, as in Villarreal family. Ang satuya pang Santa Misa, ngunya na pagkaaga, idinodolot para sa mga minasunod na intensyones. Pasasalamat for Jessie's birthday, dolot ni Elizabeth Gallamosa. Pasasalamat, dolot kan mga minasunod, Bagos family, Amara Asher Turner, William and Saiza, Helen A. Sumayo, George Elgar Jr. and family, Lilia Detal, Domilin Ladislao, Jude and Ivy Esplana, Carmen Dina V. Haber, Joy Ganalon, Lourdes Ganalon and family, Cleto and Fenyosco Lastrella and family, Marlon and Beverly Breboneria and family, Mrs. Rita Pasion and family, Jose Martires and family, Estelita Nantes and family, Mrs. Delia Ibarondo and family, Tortoles and Valiente family, Glenn and Claire Tosok, Apollo and Abigail Abunal, Arlene Fordan, Mr. and Mrs. Iotiquiano P. Frias and family, Mr. and Mrs. Norbert Luares and family, Jenny E. Dalumas, Nilayan family, Mrs. Caroline Valenzuela and family, Mr. and Mrs. Mark Albert B. Sales, Mr. and Mrs. Mark Anthony Lapus and family, Hazel Ann Pecundo, Maribeth P. Sarnal, Hart Valen N. Bolivar, Reeds N. Bolivar, Sandler N. Saldivar, Alona Claire Triumphante, family of Esteban and Concepcion Embestro and family, Mr. and Mrs. Vincent Paul L. Negado, Noreen P. Hayag and family, Frances Alisago, Mr. and Mrs. Jomi Enseñado and family, Marian Parpan Ilanan, Mr. and Mrs. Jermaine B. Zagada, Ezekiel Apolinario, Mr. and Mrs. Edison Apolinario and family, Jaime Penetrante and family, Mr. and Mrs. Angel Nierva and family, Mr. and Mrs. Rolando Perinia and family, Vilma and Janelle Odavar, Mr. and Mrs. Romulo Titular and family, Mark Jason Titular, Ruben and baby Relevante Operio and family, Lilet Placides Manawis and family, Lurin Clan, Edna Casano, Ben and Irene Balatan and family, Mrs. Gemma Lorzano and family, Ana Lu Recleson, Zenaida T. Reyes, Rowena Patti Sedeño, Lavado Hosana family, Mr. and Mrs. Francisco Torrevilla Jr., Erlinda O. Pandes and family, Mr. and Mrs. Angeles Hermoso, Ana Wim, Muriel Sapinoso, Mr. and Mrs. Julius Coralde. Pasasalamat para kay Daisy Apondar, dolot ni Annie B. Apondar and family. Pasasalamat para sa 56th wedding anniversary of ex-Congressman Salvio and Joe Fortuno. Pasasalamat dolot ni Mr. and Mrs. Alberto G. Bersabe Jr. and family. Para sa sarong petisyon, dolot ni Elfa and Frances Florese, Amara Asher Turner, as in William and Saiza.
para sa kaumawan kan banal na krus, dulot ni Gloria H. Ramales and family, para sa kaumawan ni Nuestra Señora di Katipanan, dulot ni the Mr. and Mrs. Steve Philip L. Uwida, para sa kaumawan ni Nuestra Señora di Katipanan, asin San Jose, dulot ni Magdalena Gavina and family, para sa sarong petisyon, dulot ni Jose Martires and family, para sa kaumawan ni Nuestra Señora de Angustia in Nuestra Señora de Katipanan, dulot ni Estelita Nantes and family, para sa kaumawan kan banal na krus, dulot ni Evelyn Lumbis. Siringman, dulot ni Evelyn Kimberly Lumbis, asin Nancy Sorilia Rule and family. Siringman ni Mr. and Mrs. Norbert Loares and family, Mr. and Mrs. Anthony Balagcha and family, Jimmy Rosario Lorin and family. Petisyon para kay James Michael, dulot ni Lydia Marliare. Para sa sarong petisyon, dulot ni Noreen P. Hayag and family. Para sa kaumawan kan banal na krus, dulot ninda Mrs. Merced E. Larcena and family, Mr. and Mrs. Eddie Banial and family, asin Talier Salazar family. Para sa sarong petisyon, dulot ni Catherine A. Dilag, Ezekiel Apolinario, asin Ruben and baby Relevante Operio and family. Para sa kaumawan ni Nuestra Señora di Katipanan, dulot ni the Mr. and Mrs. Sancione Nagales. Para sa kaumawan ni Nuestra Señora de Angustia, dulot ni Mrs. Herminia Titular and family. Para sa gabos na Santos y Santas, dulot ni Rosita Malion and family, asin Vanchi Gavina and family. Para sa kaumawan kan banal na krus, dulot kan Prades Salcedo family. Para sa kaumawan ni Nuestra Señora di Katipanan, asin Nuestra Señora de Angustia, dulot kan Prades Salcedo family. Para sa sarong petisyon, dulot ni Pobleo y Emelda Bolivar and family. Para sa kaumawan kan banal na krus, dulot ni the Mr. and Mrs. Salvador Espares and family, Mrs. Cecilia V. Pandes and family, Nicole LJO Pandes, Eddie and Marites Bermal and family, asin Mrs. Eleanor L. Regalado and family. Para sa kaumawan ni Nuestra Señora di Katipanan, asin kan banal na krus, dulot ni Aida A. Gorecho. Para sa sarong petisyon, dulot ni da Maridel Arroyo, asin Consejo Mendoza. Para sa gabos na mga kalag, dulot ni da Vanchi Gavina and family, Jose Martires and family, Navarra Nadal family, Emmy Villarreal and family, asin Mrs. Marilyn Platado and family. Para sa kapahingaloan kan minasunod na kalag, Alfie E. Maria, dulot ni Jaime Penetrante and family, Andres, dulot ni Vilma and Janelle Odavar, Angel Senior E. Vitaliana, dulot kan Ensano Villaluz family, Antonio, dulot kan Navarra family, Arsenio E. Igmedia, dulot ni the Mr. and Mrs. Rolando Perinia and family, Bernardino E. Carmen, dulot ni Carmen Dina V. Haber, asin ni Kathy and Julius Harliare and family, Brigida, dulot ni Mrs. Marlene Platado and family, Cleofe E. Mark, dulot ni Cleto and Feniosco Lastrelia and family, Demetria E. Anastasio, dulot ni Cynthia and Ray Sumayo and family, Dominador, Dominador Senior, dulot kan Hernandez family, Dominga Ininia, dulot ni the Mr. and Mrs. Rolando Perinia and family,
Idelberto, dulot ni Mrs. Marlene Pletado and family. Elias, dulot ni Maria Victoria B. Tresnado. Ilsa E. Salvador, dulot ni William and Saisa. Eli E. Mauro, dulot ni Jeanette A. Bailon and family. Esteban E. Concepcion, dulot kan family of Esteban and Concepcion Embestro and family. Estelita, dulot ni Emmy Villarreal and family. Evelyn Grace E. Roland, dulot ni Fortunata Soto. Gilbert, dulot ni Lilibeth Panton and family. Para sa gabos na mga kalag, dulot ni Cynthia Ray Sumayo and family, asin Maria Victoria B. Tesnado. Para sa kaumawan kan banal na krus, asin ni Nuestra Señora di Katipanan, dulot ni Mrs. Marlene Pletado and family. Para sa kapahingaloan kan minasunod na kalag, Ivan, dulot ni the Mr. and Mrs. Eleuterio and Marian G. Penetrante. Jose E. Rosa, dulot kan Navarra Nadal family. Joseph Ryan E. Olimpio Jr., dulot kan Navarra Nadal family. Juan, dulot ni Mrs. Felicitas Enseñado and family. Juan Jr. E. Angel Jr., Juan Sr. E. Teresa, gabos dulot kan Ensano Villaluz family. Juanita E. Margarita, dulot kan Navarra Nadal family. Julian E. Isidra, dulot ni the Mr. and Mrs. Rodolfo Uwida and family. Julieta, dulot ni Mrs. Purita Uwida. Keith E. Rosa Cristina, dulot kan Ensano Villaluz family. Lorenzo, dulot kan Fortuno family. Lourdes E. Mariano, dulot ni Ruben and baby Relevante Operio and family. Mahalia Manda E. Cris, dulot ni Cleto and Fel Ñosco Australia and family. Marcelina E. Paking, dulot ni Maribel and Andy Pasion and family. Mateo E. Natividad, dulot kan Del Parto family. Medardo, dulot ni Aidel G. Lavilla and family. Modesto June E. Teresita, dulot ni Janet Agnes Salvadora and family. Natividad, dulot ni the Mr. and Mrs. Danilo Niebres and family. Paula E. Bonifacia, dulot kan Ensano Villaluz family. Rafael Adonis E. Marlin, dulot ni William and Saisa. Roger, dulot ni Cynthia Ray Somayo and family. Romeo E. Guillermo, dulot ni Maria Victoria B. Tesnado. Rosario, dulot ni Carmen R. Orante and family. Vicente, dulot kan Sarong Anonymous. Misa Laudate, dulot ni Mrs. Marlene Pletado and family. Zuelo E. Crescenciana, dulot ni William and Saisa. Para sa gabos na kalag sa purgatorio, dulot ni the Mr. and Mrs. Danilo Niebres and family. Asiring manit Cantortoles and Valiente family, asin ni Helen A. Sumayo. Pasasalamat, dulot ni the Carmen R. Orante and family. Mrs. Francie E. Ocampo and family, asin Arthur A. Aguila. Para sa gabos na mga kalag, dulot din the Mrs. Rita Pasion and family, Mr. and Mrs. Rolando Periña and family, as in family of the late Sancho Sabio. Para sa kapahingaloan kan minasunod na kalag, Numeriano Senior E. Chudora, Guillermo Senior E. Natividad, gabos dulot ni June and Nancy Penetrante and family. Ruperto E. Solidad, dulot kan Ensano Villaluz family. Sancho E. Salome, dulot kan family of the late Sancho Sabio. Silvestre E. Gregoria, gabos dulot kan Ensano Villaluz family. Virginia Bari, dulot ni Chel and Chat Galvante Sonico. Esteban E. Concepcion, dulot kan family of Esteban and Concepcion Embestro.
Pasasalamat Dolit kan family of Esteban and Concepcion Embestro, as in Gloria Oxiano Abonal and family, para sa kapahingaloan kan kalag ninda Domingo E. Esther Dolot ni Gloria Oxiano Abonal and family. Pasasalamat dolot kan mga minasunod. Hali sa sarong anonymous, Marvin and Lenny Margate and family, Nita Fortuna and family, as in Connie and Harumi. Para sa kaumawan ni Nuestra Señora di Katipanan, as in Nuestra Señora di Angustia, dolot ni Nita Fortuna and family.
Diyos marhay na aga po sa indugabos mga tugang, ki Kristo. Ngunyan iyo an kafiestahan kan banal na krus. An krus, originalmente simbolo nin kasusupgan, padusa, asin, kagadanan. Alagad sa paagi kan nakakaligtas na kagadanan ni Jesus, an krus naging simbolo nin kapangganahan asin kaligtasan. An sa tong parokya, minukna kan taon 1578, an ngaran kan Santa Cruz, sa ngaran kan Santa Cruz. Sa laog nin apat, may kabangang siglo, kita nag-ako kan biyaya nin Diyos sa lindong kan banal na krus. Manigo sana napakinabangan niya to ang biyayang ini. Kaya ngunyan na taon, pupunan niya to ang pag-andam sa dakulang selebrasyon kun kan ika-450 taon kan sa tong parokya. Padagos niya tong ipamibi ang mga tugang niya to na nagpapasan kan sa indang manlaen-laen na krus. Lugod ang krus ni Kristo, ang padagos na magtao sa indanin kusog asin ranga. An sa tong selebrasyon, pangengenotan ni Muy Reverendo Rex Andrew C. Alarcon Didi, an Arzobispo kan Cáceres. Pano kan espiritu nin kaugmahan asin pasasalamat, iitaas niya to an sa tuyang puso asin isip sa ugmang pag-awit kan awit sa pagpuon. Matindog ang gabos.
Sa ngaran ka nama, sin kan Aki, sin kan Espiritu Santo, Amen. an katuninongan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Matukaw po ang gabos. Ngunyan babasahon kan kanselyer o diakono an pastoral exhortation kan arsobispo sa pagbubukas kan 2 taon na paghahanda para sa hubileo. Archdiocese of Cáceres, Office of the Archbishop, Pilgrim City of Naga, Philippines. A pastoral exhortation to the clergy, religious, and the lay faithful of the Holy Cross Parish, Nabua, Camarines Sur, on the opening of the 2-year spiritual and pastoral preparation for the 450th foundation anniversary of the Holy Cross Parish. Dearly beloved brothers and sisters in Christ, grace and peace be with you in our Lord Jesus Christ, whose saving cross stands at the heart of our faith and our life as a community. As your Archbishop, I write to you with deep joy and gratitude to God, mindful of the rich history entrusted to us. Our beloved Holy Cross Parish in Nabua, founded in the year 1578, through the missionary zeal of the Franciscan Fathers, has long stood as a radiant witness to the gospel in the Bicol Peninsula. Through generations, the faith has been handed on, nurtured by sacrifice, sustained by devotion, and strengthened by the grace of God. Now, as we look toward the year 2028, when we shall celebrate the 450th anniversary of our parish foundation, we recognize that this is not merely a date to mark, but a grace to receive. Such a milestone invites us into something deeper, a journey of renewal, remembrance, and mission. It calls us to look back with gratitude, to examine our present with honesty, and to step forward with hope. Therefore, I warmly exhort all of you to enter wholeheartedly into a 2-year spiritual and pastoral preparation which shall begin on May 3, 2026, the feasts of the finding of the Holy Cross, and culminate on May 3, 2028, in our Grand Jubilee celebration. During this sacred time, let us be guided by 3 paths. First, memory, pagrumdum. Let us cherish and honor the story of our faith, the missionaries who first proclaimed Christ among us, and our ancestors who, with steadfast devotion, preserved that gift. May we never forget that we stand today because others believed, sacrificed, and loved before us. Second, metanoia, pagbabago. The cross always calls us to conversion. I urge each one of you to renew your relationship with the Lord through the sacraments, especially the Eucharist and reconciliation. Let this be a time of deeper catechesis, prayer, and personal transformation, so that our faith may not remain superficial, but become truly alive. Third, mission, paglingkod. Our devotion must bear fruit in love. Let us reach out to those on the margins, the poor, the forgotten, the wounded, and rediscover our calling as a missionary church. In serving others, we encounter Christ Himself to help us live out this journey and encourage the whole parish to embrace concrete expressions of faith, bringing the image of the Holy Cross to every barangay and sitio, gathering and preserving our shared history, establishing lasting works of charity for those in need, and enriching our liturgical celebrations with prayer and hymn
that unite us as one people. My dear faithful, this preparation will bear fruit only if we walk together. I call upon our clergy, our parish pastoral council, religious organizations, youth, families, and even our beloved Nabuenos living abroad. Offer your time, your gifts, and your hearts. Let no one feel excluded from this grace-filled journey. May this season become for us a time of healing where there is devotion, unity when there is distance, and renewed zeal where faith has grown weary. Let us move forward not simply as individuals, but as one parish family, centered on Christ and His cross. Entrusting all this to the intercession of the Blessed Virgin Mary and to the power of the Holy Cross, I impart to you my blessing. Given this third day of May, in the year of our Lord 2026, of the Holy Cross Parish, Nabua, Camarines Sur. Signed, Most Reverend Rex Andrew C. Alarcon, Archbishop of Cáceres. Ngunyan, ipipresentar kan mga representantes kan Parish Pastoral Council Executive Board ang logo kan Jubileo. Ang logo kompuesto kan binasunod na elemento. Ang simbahan bilang simbolo kan komunidad nin pagtubod. Ikadua, ang numero 450. Ang lawig kan panahon kan pagiging parokya. Ikatulo, ang mga tao na naglalakbay sa pag-aurora asin pagdebosyon sa banal na krus. Simbolo kan naiibang pagpahayag kan pagtubod kan mga Nabuenos. Ang pag-andam asin pagselebrar kompuesto nin tulong kabtang. Ang taon 2026, itinatalaga sa pagsimbag sa pangapodan nin paglaog na pagbabago. Ayan.
Ngunyan sa tuyang ientronar ang banal na krus. Matindog po ang gabos. Diyos non na paraligtas, kagurangan kan banal na krus, uya kami sa imong atubang, na an puso pano nin pag-omaw. Sa laog nin 450 taon, ginibo mo ining parokya bilang harom nin sa imong presensya. Ginigiromdom niya mo nin may dakulang paggalang an pagtubod kan sa mong mga kamagurangan na kan taon 1578 itinanom an pisog kan ebanghelyo sa banwaan na ini. Nagpapasalamat kami sa imo para sa mga kalag na nakatagbo nin pagkaherap, kaumayan, asin buhay sa pamitisan kan sa imong krus. An pag-andam, asin pagselebrar, kompuesto nin tulong kabtang. An taon 2026, itinatalaga sa pagsimbag sa pangapodan nin paglaog na pagbabago.
Matukaw po ang gabos. Kagurangnan, sa samong pagselebrar ka ining dakulang hubileyo, baguhon mo kami sa laog. Ipadara mo ang Espiritu Santo, tanganing hugasan an samong attitude na mayong pakiaram, asin papaglaada sa mo an kalayonin pagkamuot kan sa imong puso. Lugod an misteryo kan krus, iyo an magin burabod kan samong espiritual na pagbabago. Amen. Ang taon 2027, itinatalaga niya to sa konkretong lakdang para sa pagpalakop kan ebanghelyo sa paagi kan misyon. Kagurangnan, inunat mo an sa imong mga takyag sa krus, tanganing kuguson an bilog na katawohan. Tukdoi man kami na aboton kan sa mong mga kamot, an mga yaon sa luwas kan sa mong simbahan. Tawan sa mo an isog nin buot, na hanapon an mga nawawara, an pagkaherak sa mga nagsasakit, asin an kapakumbabaan sa paglingkod sa mga nagtitios. Amen. Ang taon 2028, itinatalaga niya to para sa dakulang selebrasyon. O Diyos nin paglaom, kami nagseselebrar, huli kan sa imong karahayan. Lugod ang taon nin hubileyo, magin panahon nin banal na pag-ako kan sa imong biyaya. Magkanigo lugod kami na mag-ako kan grasyang itinagama mo para sa mo. Amen. Ngunyan, masasaksihan niya to ang paglaog kan imahen ni Nuestra Señora di Katipanan, ang patrona kan Nabua. O Maria, Inang Katipanan, sa mong patrona, ipinagkakatiwala niya mo sa imo, an makainang pag-antabay, sa pag-andam niya mo sa taon kan hubileyo, kung paanong tinipon mo an sa imong mga aki, sa pakikipagtipan. Tiponon mo man lugod kami ngunyan, sa malodok na pagpahayag kan sa mong pagkamuot sa imong aking si Jesus. Matindog po ang gabos.
Gloria in excelsis Deo. Kasalanan ng sanlibutan, tanggapin mo ang
Mamibi kita. O Diyos na makakamhan na sindayang kasagkoran, danay na hamanan mo sa muya, ang sakramento kan Paskwa, tanganing ang mga pinagkanigo mong baguhon, huli kan banal na bunyag, magdulot nin dakul na bunga sa tabangan sa imong pagbantay, as initugot mo na makaabot sa mga kaugmahan, nin buhay na dayang kasagkoran, huli kay Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kay bamong nabubuhay as sinagahade, kasarukan Espiritu Santo, Diyos, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Matukaw ang gabos. Liturhiya kan tataramon. An enot na babasahon, manunungod kan pagpili kan pitong mga lalaki na pano kan espiritu, tanganing magtabang sa mga apostoles sa paglingkod sa katawuhan. Hinanyugon po niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa mga gibo kan mga apostoles. Kan mga aldaw na ito, mantang nagdudugang ang mga disipulos, nagkaigwanin mga paggumod-gumod sa mga Helenista laban sa mga Ebreo. Huli ta nagpapasipara sa aldaw na paglingkod ang mga balo nindang babae. Kaya inapod kan 12 ang dakulon ng mga disipulos asin sinabihan, bako magayon na bayaan mi ang tataramon kan Diyos para maglingkod sa mga lamesa. Mamili kamo sa indo, mga tugang nin pitong lalaki na ginagalang panukan espiritu asin kadunungan. Napapamahalaon ta sa pangangaipong ini, mantang kami magpapakaimbod sa pagpamibi sa kapaglingkod sa tataramon. Nauyunan ang isinabi kan bilog na grupo, asin pinili si Esteban, lalaki na pano nin pagtubod, asin Espiritu Santo. Si Felipe, saka si Procoro, si Nicanor, saka si Timon, si Parmenas, saka si Nicolas, sarong prosilitong Antioqueño, pinatubang sinda sa apostoles, asin pakapamibi, pinatungan sinda kan mga kamot, ang tataramon kan Diyos, naglalakop asin nagdudugang nin marhay na bilang, kan mga disipulos sa Jerusalem, pati dakulang grupo kan mga padi, nagkukuyog sa pagtubod. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Kagurangnan, kahiraki kami na nagsasarig sa imo. Kagurangnan, kaheraki kami nagsasarig sa imo. Mag-ugma kamo mga suripot sa kagurangnan. Sa mga matanos na bagay ang pag-umaw. Magpasalamat kamo sa kagurangnan sa arpa. Sa lirang 10, ang dulos magtugtog sa iya. Kagurangnan, kaheraki kami na nagsasarig sa imo. Tamatanos ang tataramon kan kagurangnan, asin ang gabos sa kaimbudan. Namumutan niya ang kasuriputan sa kakatanosan. Pano nin pagkaherak kan kagurangnan ang daga. Kagurangnan, kaheraki kami na nagsasarig sa imo. Uya ang mga mata kan kagurangnan, pasiring sa mga may pagkatakot sa iya, para sa mga naghahalat kan sa iyang pagkaherak, sa pag-agaw kan sa indang mga kalag, sa kagadanan asin sa pagkabuhay sa inda sa tigutom.
Kagurangnan, kaheraki kami na nagsasarig sa imo. Sa ikaduwang babasahon, kita gabos inaapodan na magin man mga buhay na gapo. Nagpapatindog kan espiritual na harong, banal na pagkapadi na nagdudulot nin mga atang na espiritual. Hinanyugon po niyato ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa enot na surat ni San Pedro. Mga namumutan, magdulok kamo sa iya, buhay na gapo, isinikwal nin mga tao, alagad sa mata kan Diyos, pinili asin mahalaga. Kamo mismo, siring sa buhay na gapo, magpatugdok kamo na maging espiritual na harong, na magiging banal na kapadian, na bagdudulot nin mga espiritual na sakripisyo, na akong marhay kan Diyos, huli kay Hesu Kristo. Tayaon sa kasuratan, uya, mabugtak ako sa Sion, nin gapo, gapong sarigan. Pinili asin mahalaga. Asin ang nagtutubod sa iya, dai mapapasupog. Kaya an onra sa inda na nagtutubod. Alagad sa mga dai nagtutubod, ang gapo na isinikwal kan mga paratugdok. Ininggayo ang nagin sarigan. Asin gapong napapasingkugan. Gapong nakakapasok hamang. Nasisingkog sinda na nagsusuwail sa tataramon. Sukat sa inda na diyan itinalaga. Alagad kamo, piniling lahi, hading kapadian, banal na nasyon, banwaan na pinagalan para masadiri. Tanganing irukyaw nindo ang mga gibong nga ngalasan kanag-apod sa indo, hali sa diklom, pasiring sa makangangalas niyang liwanag. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog ang gabos sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapa sa indo,
sa imong espiritu. Agbasa kan banal na ebanghelyo, susuki San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Nagsabi si Jesus sa iyang mga disipulos, "Dai magkara purisawan sa indong puso. Nagtutubod kamo sa Dios, magtubod man kamo sako. Sa harong kan sakong ama, dakul ang dagusan. Kung dai nagtaram kuta ako sa indo, malakaw ako tamaandam nin lugar para sa indo. Kung ako makakalakaw asin makaandam nin lugar para sa indo, mabalik ako asin kukuanon ko kamo para sa kuya. Tanganing kun sa inako, dumanman kamo. Kun sa inako maduman, aram nindo andalan." Nagsabi sa iya si Tomas, "Kagurangnan, di mi aram kun sa in ka maduman, paano mi maaaraman andalan?" Nagsabi sa iya si Jesus, "Ako andalan, an katotohan asin ang buhay. Mayo nin makakadulok sa ama, kundi huli sako. Kung midbid nindo ako, an sakong ama, mamimidbidan man nindo. Puun mo niyan, mamimidbidan nindo siya, asin siya sa indong nahihiling." Nagsabi sa iya si Felipe, "Kagurangnan, pahilingan sa mo an ama, asin taman na iyan para sa mo." Nagsabi sa iya si Jesus, "Haloy ng panahon, kaiba nindo ako, asin daipa ako nindo midbid, Felipe. Ang nakahiling sako, nakakahiling man sa ama. Taano ta nagsasabi ka, pahilingan man sa mo an ama, dai ka nagtutubod, na ako yaon sa ama, asin an ama yaon sako. Ang mga tataramon na isinasabi ko sa indo, dai ko sa diring tinaram. An ama na yaon sako, iyo ang nagibukan sa iyang mga gibo. Magtubod kamo sako, ako yaon sa ama, asin an ama yaon sako. Kundi dai, huli kan mga gibo man sana, magtubod kamo. Amen, amen, nagsasabi ako sa indo, ang nagtutubod sako, magigibo man kan mga trabaho na ginibo ko. Asin urog kadakula, kisa mga ini ang gigibuhon, huli ta ako malakaw, pasiring sa ama." An marahay na bareta, kan sa tong kagurangnan. Pagumaw sa imo, Kristo. Padagos po kitang nakatindog sa pagbindisyon kan libro ni Ebanghelyo. Mapangoros po kita. Matukaw ang gabos sa paghinanyog kan homilya. Maray na ramrag po kaninyong amin. Happy Fiesta, Happy Fiesta. Pakibati ng kataid, Happy Fiesta. Haputo nindo kung may pagkakan sa harong ninda, ano? Tapos makiulay ka mong maiba na kamo pagkatapos kang misa, ha? Makifiesta na po kamo. Sa kuyang pagbati sa Indo, asin sa tuyang puraparo ko si Father Albert Kaibaan. Sa iyang mga katuwang napadi, Father Joseph, Father Marlon, asin mga tugang napadi, and of course, sa tuyang first na obispo from Nabua, si Most Reverend, talagang Luisito Oxiano. Palakpakan ta po. Hali pang birak.
Biracatandoanes sa Indupugabo sa Parish Pastoral Council with Mrs. Nancy Penetrante bilang chairperson sa Indupugabos, Banwaan ng Diyos digdi sa Nabua. Pagpuon kang bulan na Mayo, sa ibang lugar, sa Naga, sa Partido, as in ibang lugar, puon kang mga Santa Cruzan. Ito pong Santa Cruzan, baga ano, as in minatapos yan duman sa Reina Elena. Si Reina Elena, iyo ang may kapot kang krus. Tas siya itong nakakua, itong finding of the Holy Cross. Si Reina Elena, ang aki niya si Constantine, emperor of the empire. Kaitong nakilaban si Constantine, duman sa pangaturugan, itong simbolo kang krus, sabi duman, in oxinio vinces, sa paagi kang tanda na ini, manggagana ang mga hukbo. Kaya nagkaigwaning battle duman sa may Milvian Bridge, nanggana sinda. Because of the sign of the cross, they attributed the victory. As in poon ka ito, si Emperor Constantine declared Christianity as the religion of the empire. Dati ka ito, ang mga Kristiyano, they were persecuted. Kaya nagtatago ang mga Kristiyano. Pero na-convert ini si Constantine. At dahil kay Reina Elena, no? And because of that, Christianity became the religion of the empire. Oh, from being a persecuted, garo sekta na nagtatarago, ay naging religion of the empire. Kaya pag Santa Cruzan, si Reina Elena baga, suina, may dara kang krus, sa kasi Constantino. But in history, Constantine became the emperor. And si Elena is the mother, yung ina ni Constantine. In the year 313, Constantine issued the Edict of Milan. That Edict of Milan was the decree or the pronouncement, issuance that Christianity has become the religion of the empire. And from then on, Christianity spread. Kaya nagkaigwanan yung Christian empire. A little history of the finding of the Holy Cross and the Reina Elena, no? Pero digdimas na araman ko na digdimas sa indo itong Aurora, no? So Aurora pagdara kang patron kay itong barangay, yaon man ang Santa Cruz, no? Pigdadara sa mga harong-harong. Ngunya na kafiestahan kan banal na krus, buot ko kamong imbitaran sa tulong punto nin paghurup-hurup. Ang Santa Cruz, taano tam mahalaga sa to ang banal na krus. Inot, ang banal na krus, ngunyang baga uso ang GPS, no? GPS or ang Waze, Google Maps. Pag ikanawawara na, madumang ka na sa imong cellphone, as in, tatawang kaning direction. Kaito, ang ginagamit ng mga mapa, so mga papel sana, bihira man nga ni kitang magamit ning mapa, pero ngunyan, igwa na kita ining mga digital maps. Ang digital map, nagtatao sa to, kang dalan, nagtatao sa to ning direction, no? So, ang Santa Cruz, taano mahalaga sa to? Huli ta ang Santa Cruz, garuman siya map, kang satuyang pagkabuhay. No? Map, ikadua, garong susugan or pattern kang buhay ning sarong Kristiyano. Paano ini nagiging map?
hilingon po nindo ang krus baga normalmente igwaning arog kay ni vertical saka igwaning horizontal, no? Vertical, horizontal. Ang vertical nagpapagirumdum sa to kaining going up and going down. Iyo po, paitaas, pababa. Ang pababa, ang mahal na Diyos, naglalang sa sato. Going up, kita man pasiring sa mahal na Diyos. Ang satong relasyon sa mahal na Diyos. Ini ang vertical dimension of the cross. Ang krus nagpapagirumdum sa to. Uy, Kristiyano, Katoliko, daimo paglinangawan ang sa imong relasyon sa mahal na Diyos. Ang gabos na igwa ka, gikan sa mahal na Diyos. Kaya, magayunon baga, kustumbre nindong mga taga-nabwa, asin ngunyan, nahiling ta, na dai ka mo, nalilingaw, kan sa indong relasyon sa mahal na Diyos. Sa mga fiesta, lalo na, sa mga harayo, minauli digdi, tama pamisa, dai ka mo nalilingaw. Very good, dai ka mo nalilingaw kan sa indong relasyon sa mahal na Diyos. Hulita, ano pa man ang sa indong inabot, ang iba sa indo, harayo na ang naabot, dai ka mo nalilingaw na ang gabos na ini, gikan sa mahal na Diyos. Ang aurora, pasasalamat baga, thanksgiving, mga intensyon, pag sa Diyos, the vertical dimension. Ining horizontal dimension, nagpapagirumdum sa to, kan sa tong relasyon sa kapwa, person to person, neighbor to neighbor, na napapatunayan ang pagkamot sa Diyos, kan sa tuyang pagkamot sa kapwa, sa pamilya, sa pagtaraid, urog na sa mga nangangaipo. Pirmi nga ning sinasabi baga sa banal na kasuratan, ang nagsasabing namumuot sa Diyos, pero dahil namumuot sa kapwa, nagpuputik. In other words, tanganing maprobaran na totoo itong vertical dimension, kaipuhan ang horizontal dimension. Kaya masabi kung nagsasabi ka ngayon na namumuot ka sa Diyos, pero dahil ka manamumuot sa kapwa, mayo ning proof ang sa imong pagkamot sa Diyos. Therefore, ining duwa, perming magkaiba, ini ang mapa, hulita kang hinapot si Jesus, Lord, uno so pinaka-importanting mga tugon kamal na Diyos? Sabi niya, the first, love the Lord your God with all your heart, with all your mind, with all your soul, with the totality of your being. Amo yan, inot. Una, kamutan mo amal na Diyos. Pangarwa, love your neighbor as you love yourself. Kaya dai pwedeng pagsuhayon, ining duwa, ang satuyang pagkamot man sa kapwa, naliliwanagan, kan satuyang pagkamot sa mahal na Diyos. Kaya, ang krus, mapa, kan satuyang pagkabuhay. Therefore, kung ika nariribong na, dahil mo na aram ang gigibuhon mo, confused ka na, sari na, da direksyon ka buhay ko, pisari na ako, Lord, na agibuhon ko, go to the cross. The cross, migpagrumrum ka nimo. Do not forget God. Do not forget your neighbor. And these two must come together. Bako lang map, it is also a pattern. Ano ang pattern kang buhay ta? Ang pattern kang buhay ta, amo bagadi so sinabi ni Jesus, si isay man na buot na magsunod ka nako, lingawan ang sadiri, taligdan ang sadiri, pas anon ang krus, asin magsunod sako. And Jesus is being honest. Ano ang difference ka ini sa mga nahiling tangunyan? Kadakol ka mga advertisements, inaakit kita duman sa, ini ngaya, mapayat ka, na dai ka nagjijita. Okay?
Iningaya, matalino ka, miski dahi ka mag-adal. Uy, iningaya, mayaman ka na dahi ka magtrabaho. We all know these are lies. These are lies. They're not true. They're not true. The pattern of our life is this. If we do not work, we shall not eat. If we do not study, we will not learn. If we do not sweat it out, we will not accomplish anything. That is the pattern of a Christian way of life. So let us not dahil kita maloko. Kaya na mga advertisements na biglang yaman na daing trabaho. Biglang, no, they are lies. Na maasinso kita, na dahi kita nagtatarabangan, na dahi kita magsakripisyo. That is not true. Niloloko kita kang mga arog ka iyan. If we want, kumbuta, na maging marahay, magtalubo, kaipuhan magsakripisyo kita, kaipuhan lingawantaan sa tuyang mga sadiri. Kamu po, nagaling sa abroad, di ba? Anong sasabihon nindo sa mga inurulian nindo? Pag-ulay niya nindo sa muya sa abroad. O ano, bed of roses kami. Dai, grabe nga yung pagsakit mi duman. Maripang nga kamo digdita, may free time. Kami duman, harong trabaho sana ang ano mi? Uyo baga? And that is the truth. And that is the pattern of our life. And yun kasi si Jesus nagsabi, if you take up the cross, the Lord is being honest, very honest, that victory comes after the cross. Growth comes after our struggles. Miski paghilingon taman, miski nga ni ang naturalesa kang buhay, taarog ka iyan, maselebrar ka ng piyesta, pero haloy ka nang nag-andam sa piyesta. Mag-graduate kang sarong aldaw, pero anong nataon kang nag-adal? Iyo baga? That is the pattern of our life. The cross is the pattern of our life. Kaya, amo man na di hagadon ta sa mahal na Diyos. Lord, give me strength to be able to embrace the cross and not to be nadai ako madaog kaining mga nakaputikan na pigpaparataram sa sato. No? We do not want. Daita mambot sabihin na maging miserable ang buhay ta. Pero the cross, before the resurrection, that is the pattern of our life. Kaya duman sa mga, kung gusto mo mag-asenso, embrace the cross. Kung gusto mong magpayat, embrace the cross. Kung gusto nung makanood, embrace the cross. Kung gusto mong maging maray ang pamilya mo, embrace the cross. Kung gusto mong magkamit kan buhay na daing kasagkuran, kuguson ang cross. Huli tayaon man dyan. So, the cross is the map and pattern of Christian life. Ikadua, di ang cross baga may vertical, may horizontal. Igwining moment na nagmi-meet ang dua. Yung dua, the meeting point is like the center point of the cross. And we consider it as the heart of Jesus. Huli duman sa krus, yaon duman si Jesus. Asin duman, pinatunayan sa krus, ang pagkamot kan mahal na Diyos. The heart of Jesus. Pagkamot, iyo po baga. Pero yaon man dyan sa pusong iyan, di ba? Ang puso, iyan ang mga ginagamit tangon yan pag ang tawag yan. Pag sa social media baga, pag like mo, pigpupusuan mo. Pigpupusuan mo. Pero pag mundo ka man, kuminsan garo puso na may luha. Iyo baga, puso. Yaon man dyan ang pain. At the heart of the cross is also pain, suffering, sadness, frustrations. Hain, ano ang sa imong makamunduan ngunyan? Ano ang ipinaghihibi kang puso mo? Ano ang mga hinanakit mo? Ano ang mga lanit, sakit na inaagihan mo? More often than not, iyan ang mga aspeto kang buhay mo na yaon ang pagkamuot. Tano ka nakukulgan. Yaon kaya dyan ang pagkamuot mo. Tano ka ta naghihinanakit. Dyan mo man ibinubuhos si oras mo, so rekursos mo, ang sadiri mo. Iyo man yan ang moment or punto
kan sa tuyang pagkamuot. Diyan sa krus, ipinamidbid ni Jesus ang pagkamuot kan Ama. Sabi baga, digdi, si mga duman sa Ebanghelyo, sabi niya, ako ngaya, sinugo kan Ama. Sabi man ni Felipe, Lord, ipahiling mo man sa mo ang lalawgon kang Ama. Sabi niya, uy, Felipe, asin mga pag-iriba, lang ubanan ninyong kaiba ko. Dahil Panginoon, nahihiling na ang nakakahiling sa ko, nakakahiling sa Ama. Ulit ako, sinugo ka nama. Pero duman sa krus, dumambaga sa krus, nadangog ta ang pakikipag-ulay, the dialogue between the Father and the Son. Sabi niya, Diyos ko, pinabayaan mo ako. Relationship between the Father and Son. Pero duman man siya nagsabi, Father, into your hands I commit my spirit. Kaya dyan sa krus, dyan tanahiling ang pagkamot kan Ama, sa paagi ni Jesus, ang pagkamot kan mahal na Diyos. Normalmente kita, ang sign of love ta heart, kaya baga pag February 14, iyo baga, mga heart ang pigkukuyanta. Pero sa to na mga Katoliko, Kristiyano, bako lang ang heart. The cross is a sign of love. Kaya, kamo po baga, pag hinapot ka mong nguwan, o ano itong mga krus na pinagpapasan mong nguwan? Ano baga? Father, lakadakol ka, krus ko. Kaya kung kadakol ang krus mo, kadakol man ang love mo, ayo baga. Amo yan mga pinapasan mo nyan. They are also opportunities, expressions of your love. Kaya ngunya na piyesta kang Santa Cruz. O ang iba sa Indo nagpapasalamat. Oy Lord, pagkatapos kang pagparainguwa ko, natapos naman na ang mga igin ko. Pagkatapos ko mga sakripisyo ko, agko naman Lord ako mga blessings. Nagpapasalamat ka. Pero if you pag-examine mo, saan naghahali ang kaugmahan mo? Mahihiling mo na itong mga kaugmahan mo related duman sa mga sufferings mo, duman sa mga challenges mo, duman sa mga momento nagsakripisyo ka. There is a direct relationship between your joy and the crosses and the sufferings that you have had to carry or you chose to bear. Kaya, dahil kita nagsusuko sa krus. We do not, dahil kita, di ba? Kaya, hulita, yung nga ni ang sabi ni Jesus. This is the path, the cross. Yung ini ang dalan. Kaya, dahil kita minadulag sa krus. Ang nagpaparadulag sa krus, yung man yan lugod itong empty ang pagmati. No? Nagparadulag sa mga problema, nagpaparadulag. Of course, natural sa to, magabat mambaga talaga. Pero, nagpapagyurumdum sa to, na yaon man dyan ang hararum na pagkamuot. Yung baga, yaon dyan ang hararum na pagkamot. Kaya, the cross is a sign of love. Sign of love. Itong mga pinapasan mo pa ngunyan, taano taginigibong pa yan? Because you love. Grabe nang hinanakit mo sa mga igin mo. Pero sige pa, nabubuti ka. May mga hinanakit ka duman sa mga taong pinaglingkudan mo, pero sige lang Lord, this is my life. Baga, dahil hindi nahihiling, nagdudugo man ang puso mo. Pero nahiling ta si Jesus. Si Jesus. Iyo ang satuyang inspirasyon. Iyo ang example. Duman sa krus, buminulos ang tubig asin dugo. Kaya nga ni, sa banal na Eucharistia, ginigurumdum ta ang pagkagadan, ang pagsakit ni Jesus duman sa krus. Ikatulo, pag ika magdyan baga sa sementeryo, ano mahiling mo? Mga cross, iyo baga, to mark the death, the dead. Pero bako lang sa sementeryo,
Yaon sa satuyang mga auto ang krus. Bago kita magkakan, ang Santa Cruz. Nagpapanguros kita. Pero what is significant duman sa cemetery? No? Ang cemetery is a sign of death. Di ba? Death. I mean, death para sa to. Katapusan. Kan buhay digdi sa daga. Pero when we put on the cross, anong sinasabi ta? Death is not the end. Death is not the end. There is hope. Igwanin buhay na daing kasagkoran. Death is not the end, but rather, ang kadagadanan leads us to the victory. Victory. Kaya si Jesus, ang krus na dati tanda ning defeat, tanda ning krimen, tanda ning kasalan. For us, the cross, tanda ning kapangganahan. Victory. Victory of liberation, salvation. Ang krus tanda kang pagliligtas sa to. Kaya nga ni ginagamit tabaga ang krus kung may mga mga evil spirits, we bring the cross so that we may overcome the evil one. Kung pagduman sa pag-ulyo, ang cross for healing. Sa kasalanta, ang absolution cross to overcome sin. Kaya, the cross for us is the power of God. Ang kapangyarihan nin mahal na Diyos. Nang luluya ka na, napapagal ka na, go to the cross. There, the cross is ang pagkamot asin kapangyarihan nin mahal na Diyos. Sa krus, nahiling tanan maski pirang beses na dapla si Jesus, nagbangon si Jesus. Asin duman sa krus, ibinangon kita. Kung duman sa kahoy sa paraiso, nagadan kita, huli ta pagkakasala, sa kahoy kang krus, ibinalik sa to ang buhay. Ang Santa Cruz. Sign, tanda, ning kapangganahan, kapatawaran, forgiveness. Forgiveness. Tayaon duman ang kordero ni Diyos na nagpapara kan sa tong kasalanan. And sign of salvation, kaligtasan, ang buhay na daing kasagkoran. Paladan po kamo, banwaan ni Nabwa, sa 2028, ma-celebrar kamo, kang ika-450th nindo bilang parokya. Asin gusto kong midbidon, pag kami nag-uurulay digdi, ang Nabwa, saro sa perming nababanggitan, your sense of religiosity is so deep and it becomes inspiration ini. Asin nahiling ta. Kung kaya ako na ugma, nadangog po nindo ang pastoral exhortation. Let us celebrate our 450th year. Salamat sa indong mga magurang, sa mga kamagurangan. Huli ta, padagos nindong pinapagirumdom ang sa indong mga kaakian, kang karahayan nin mahal na Diyos. Kaya tamang-tama to renew the memory, dahi tamalingawan. Ini yung dahi tamalingawan, ining vertical. Dahi kita malingaw sa mahal na Diyos. The memory. Dahi kita malingaw sa bendisyon nin mahal na Diyos. Sain pa man kita. Asin tanganing dahi ta ini malingawan, padagos tang itukdo sa mga hubines sa satuyang mga aki. Ikadua, na ang satuyang pagkamot sa Diyos, mahiling sa satuyang buhay, reach out, iyang second year, reaching out. Ang Diyos nag-reach out sa sato, kaya naghilig man siya. Alagad kay Jesus, nag-reach out sa sato. So kaya itong gibong herak, pagsuporta sa mga nangangaipo, ining mga scholarships nindo, mga feeding nindo, pagtabang sa kapwa, sa pamilya, reaching out. Kaipuhan na mahiling ang dinara sa altar, kaipuhan magbalik sa mga tao. Iyo baga, ngunyan vertical. Ano baga? Vertical. Makakan kita. Kantataramon. O atyan, madurumang kamo sa mga harong, papakakanon nindo ang mga bisita. Reaching out. Iyo baga. Imbitaran manindo ako. Kadakol, no?
reaching out, the second year of preparation. And the third, rejoice, rejoice. Tano, sabi ta, ang krus, tanda kan kapangganahan, laban sa karatan, rejoice. After 450 years, the faith is still alive. The faith is still alive. Kaso bago nag-istoryahan kami ni Father Albert, sabi ko, Father Albert, magayunon iniyong sa indong simbahan, every time maagi digdi, mahihiling ining simbahan. Let us keep the heritage, the faith of the people as a sign for all the people who come to this place. So, sa indo po gabos, salamat sa pagataman kan buhay pagtubod. Salamat sa pangataman kan parokya, kan sa idong mga pamilya, asin padagos kamong maging mga testigo kan pagkamot nin mahal na Diyos. Kung kaya, sa indo po gabos, happy fiesta po, happy fiesta kang Santa Cruz. Bati po ang gabos. Mapakumbabang buot, nagsasarig sa iyang dakulang pagkaherak asin pagkamot. Sa lambang pag-arang sa tong sabihon, kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibig. Tanganing manumpungan kan simbahan, si Kristo bilang giya sa dalan, liwanag nin katotoohan, asin burabod nin buhay, sa gabos na naghahanap sa Diyos, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibig. Sa pagpuon niya to kanduang taon na pag-andam para sa hubiliyo, ipamibi niya to na magkaigwa kita kan espiritu nin pagkasararo. Lugod, ang panahon na ini, maging pagkakataon nin pagbabago, pagrumdom sa nakaagi, asin pagplano para sa maabot. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibig. Sa pagrumdum niyato, nin may pasasalamat sa satong mga kamagurangan. Mapahalagahan lugod niyato ang pamana nin pagtubod,
asin padagos na magin pundasyon sa pagmukna kan mga saradit na komunidad. Pamibinyato sa kagurangna. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Ipamibig niya ito ang sa tong mga pag-aabayan. Hurog na itong napupurisaw, nagagabatan, asin nasa kadipisilan. Manumpungan lugod niya ninda sa satong komunidad ang katuninungan ni Kristo. Ipamibig niya ito sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing inaan mga jóvenes magtalubo sa pagtubod, makagibonin marahay na desisyon, asin maging responsableng leader kan sa indang henerasyon. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Para sa mga parokyano na nagtalikod na sa kinaban na ini sa lawig na panahon, maglaog sarong na inandam ni Kristo para sa inda, ipamibig niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Idulot man niyato ang sa itong mga personal na pamibi, kahagadan asin mga intensyon. Ama niya mo, sagod pa man, nagpapasalamat kami sa imo, huli kan sa imong karahayan, sa pag-apod sa mo, sa bagong buhay nin sa imong aki. Giyahan asin surugon mo kami sa mong mga kinakasibutan. Magdanay kami sa paglingkod sa imo, sa samong pagmangno sa kapwa. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matuko po ang gabos. Ang liturhiya kan Eucharistia. Ang pagdolot asin pag-andam kan mga atang.
Magpamibi ka mo mga tugang tanganing ansa ko asin sa indong atang, maako malugod kang Diyos amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamarawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. O Diyos, kaming ginibo mong mga kasumaro, kansaro asin nangungurog na pagka-Diyos, sa bagsikaining sinasambang pagtinautaohan kan sakripisyo, nakikimaherak nagibuhon mo, tanganing sining na minidbidbian sa imong katotoohan, kami man lugod makasunod kayan, uli kan mga marhay na ugali, uli ki Kristo sa mong kagurangnan.
an kagurangnan mapasa indo. Asin sa imong espiritu, Itaas ang mga puso, itaas pinasa kakurangan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maniniguasin dapat. Totoong maninigwasin dapat matano sa sinakakaligtas na ikakagurang na ni pagrukyaw sa gabos na panahon at ang ngani mas mamuraway na hurubay urog ng gayo sa panahon na ini na si Kristo sa mong Paskwa idinulot na sakripisyo hulita sa pagkarumpag kan lumang pagkabuhay ang gabos na isinikwal binabago asinan karahayan kan buhay ibinabalik sa mo ki Kristo. Kaya sa labi-labing kaugmahan kan Paskwa, nag-ugman gabo sa bilog na kinaban, pati ngani ang mga langit na virtudes asin mga angeles na potestades, nagaawit kan imno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Kagurangnan ikananggadaan banal, burabo din gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala ka nambon kan sa imong espiritu. Tanganing para sa mo maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Heso Kristo. Kan siya na sa rugaring nabuot pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuan ni tinapay asin pagpasalamat binaak ini, asin itinao sa iyang madisipulos na ansabi, mag-ako ka mga boss, asin magkakan ka ini. Ta ini ang sakuyang hawak na idudulot para sa Indo. Siring man pakapamanggi pagkuanya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, itinaw sa iyang madisipulos na ansabi, mag-ako ka mga boss, asin mag-inom ka ini. Ta ini ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin dani natipan, napapabuloson para sa Indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini, paggibuhon Indo, sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod.
Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadanan sin pagkabuhay liwat. Nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalisin kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanig mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Giramdam mga kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kaibakan sa mong Papa si Leon, asin kan sa mong Obispo si Rex Andrew, asin kan gabos na klero. Siringman, giramdama sa iyong pagkaherak an sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos sa magadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kay ni Santa Maria, Birhen na kan Diyos, kay ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, asing gabos sa santos, na kay tupa nakapagayagaya sa imo. Magkanig kong maging kahiras, kan buhay na daing kasagkuran, mag-umaw, asin magpamuraway sa imo siringman, uli sa akimong Seso Kristo. Huli sa iya, asin kaibanya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natugduan kan mga nakakaligtas na tugon asin pinatuod, kan Diyos no na kaugalian, nangangas kita magsabi. Pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kaharian mo, mangyari ang buot mo sa dagat, linsiri sa langit, ansa mo asin patawaron mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muyan. Agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamo, ang katuninongan. Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingka sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglawom asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo.
Heso Kristo ang kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ang sa kong katuninongan itinataw ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong makasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkani ko na siya mapatuninong, asin magkabor niyo, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuinongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinauhan kamo nin katuninongan. Uya an kodero kan Diyos, uya nagpapara, kan makasalan kan kinaban. Paladan ang mga inapod, sa pamanggi kan kodero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikaw magdagos sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mao-umayan.
Matindog po ang gabos. Mamibi kita. Kagurangnan, nakikimahera kami, magkaligong maghumari ka sa imong banwaan, na tinugduan mo sa paagi kan mga langit no na misteryo, asin gibuhang magduman, hali sa lumang pagkabuhay, pasiring sa bagong buhay, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Maluhod po ang gabos para sa pagdusay sa mahal na krus. O mahal na krus, sa kapasalamatan asin kagalangan, minaluhod kami sa imong atubang. Magpuon sa aldaw na ini, sagkod pa man, ipinapanungod niya mo ang samuyang buhay, sa maestrong ipinako sa krus, nagatang kan sayang dugo asin buhay, huli sa muya asin sa mga tawo gabos. Magiging kaming surugoon kan krus, asin kung saan papatunayan niya mo, ang katugdoan kan sa mong maestro. Magiging kaming mga lingkod sa krus, asin dadarhon ang waras na biyaya kaiyan sa samo, asin sa mong kapwa. Magiging kaming mga katuod kan krus, tagob na gayo kan espiritu, kay tunghuli sa muya, nagadan sa krus. Amen. Matukaw po ang gabos. Sa tuyang hinanyugon, ang mensahe nin pasasalamat kan sa tungkura paroko, Reverendo Padre Albert S. Aurelio. Diyos maray na ramrag po kaninyong amin. Happy Fiesta. My heart is full of joy as I look to you today. Today, we have been just celebrated our titular feast. We have officially stepped onto the threshold of our history. By launching this 2-year preparation for the Grand Jubilee celebration of the foundation of the Holy Cross Parish, we are honoring the generations who built these walls and the spirit that continues to give them life. As we reflect on our theme, I want to extend my deepest thanks to those who made this kick-off possible, headed by our main celebrant and preacher this morning, Most Reverend Rex Andrew C. Alarcon. Palakpakan po niya to si Archbishop. Siyempre, salamat po kay Bishop Louis Oxiano, our very own, to be with us this morning. Salamat po, Bishop Louis.
Then the Parish Pastoral Council Executive Board, headed by Ma'am Nance Penetrante. The priest concelebrants, special mention to Father Dexter Peñaflor, the one who read the exhortation, the secretary of our Archbishop. Palakpakan niya to. Of course, the other priest concelebrants, most of them from Nabua. And then the local government of Nabua, headed by Mayor Fersimbulan, our former congressman and congresswoman, Fortuno, salamat po with your presence. The Confraternity of the Holy Cross, headed by Mr. Elmer Restrado. The Our Lady of Katipunan Association, Our Lady of Angusta Association, Confraternity of St. Joseph, Barangay Pastoral Council. So are well represented this morning. Thank you for coming, for being present. The Barangay Councils, the Worship Committee, Chairperson headed by Brad Gerard Pariña, who make sure that our celebration today would be solemn. The Parish Youth Ministry, animators, the Social Communications Ministry, the live streamers, the Eucharistic ministers, lectors, altar servers, of course, our choir, the Cantate Domino, and the Parish Youth Choir. Palakpakan nato ang satong choir. Collectors, Ancilla Domus Dei, the ushers and usherettes, decorators, headed by Wikwik, and of course the flower sponsors, Novena prayer leaders during the past 9 days, various religious organizations and movements who actively participated in our activities, MBG, the Knights of Columbus, and office rectory maintenance personnel, of course, our Novena sponsors, and operers. Salamat po. We are just beginning, and we have yet 3 years more to really celebrate. To our elders who carry the memory of our foundation and our youth who are the life of our future, who are the life of the parish, thank you. Your presence today is the greatest testament to the enduring power of the Holy Cross. As we begin this 2-year preparation, let's remember that the Jubilee is not just about a date on a calendar or a physical building. It's about spiritual renewal. Over the next 2 years, I invite you to walk the way, seek the truth, and celebrate life. May the Holy Cross be our constant shadow and our brightest light. Let us move forward with joy, anticipation, and a shared heart. Happy Feast Day to all, and let the Jubilee preparations begin. Ngunyan, pangingenotan kan sa tungkura paroko, ang pagpamibi kan Jubilee prayer. Maluhod po ang gabos. Pamibi para sa Jubileo kan parokya. Diyos Ama sa langit, uya kami sa imong atubang. Pano nin pagpapasalamat, mantang nag-aandam kami para sa ika-450 taon bilang sarong parokya. Sa nakalipas na 4 may kabangang siglo, ika ang samuyang naging pailihan. Sa lambang momento kan samong kasaysayan, ang sa imong grasya padagos na nagsusupay. Jesukristong kagurangnan, dinaugmo ang kagadanan sa paagi kang krus na naging instrumento kan samong kaligtasan. Nagpapasalamat kami sa imo para sa mga buhay na gapo, ang henerasyon ng mga kapadian, relihiyoso, asin mga laiko, na nagtukdo kaining komunidad ng pagtubod. Tawan sa mo ang grasya na pangatamanan ang mga pamanang ini sa paagi kang banal asin matanos na pagkabuhay. Banal na Espiritu, bagwaan sa mong mga puso, mantang kami nag-aandam para sa Jubileo.
Gibuha kaming simbahan na sinodal, nagdadangog, nagbubulong, asin naglalakbay na durungan. Palaadan sa mo ang kalayonin misyon, sa paagi kan sa mong gibong pagkamuot, madarami lugod an sa imong liwanag sa mga dukha, sa mga nagmumundo, asin arog ng gayo sa mga jóvenes, na iyo ang paglaom kan sa mong simbahan. O banal na krus, lugod ang selebrasyon na ini, bako sa nang paggirumdom kan mga nakalipas, kundi maginborabod nin baagong kusog nin pagtubod para sa mong komunidad asin familia. Sa grasya kan sa imong sakripisyo, kami lugod maging liwanag nin paglaom sa kinaaban. O Maria, inang katipanan asin angustya, ipamibi mo kami sa imong aki, mantang sa mong ipinagpapasalamat sa Diyos ang sagradong panahon na ini nin biyaya. Amen. Amen. Matindog po ang gabos, ngunyan makisumaro kita sa pag-awit kan Jubilee Hymn na pangingenotan kan Parish Youth Ministry. Ang Jubilee Hymn sa tuyang aawiton sa mga misa sa panahon kan Hubileo. In the shadows of our ancient walls, a story starts to unfold. 450 years of faith, a legacy more precious than gold. Mula sa binhing itinanim hanggang sa itong pagyabong, saksi ang langit sa biyayang sa amin ay dumadaloy. Through the trials and the triumphs, your mercy stayed the same. Our ancestors' devotion still flickers in our name. Renew our hearts, O Lord, in the fire of your love. Reach out our hands to all with blessings from above. Rejoice, let every voice proclaim the wonders you have done. 450 years as one under the setting sun. Sa apat na raan at 50 taon, pag-ibig mo ang aming baon. Hindi sapat ang manatili sa loob ng ating simbahan. Tayo ay tinatawag na maging liwanag sa sanlibutan. To the broken and the weary, to the lost and the oppressed, we carry hope and healing, that the world may be truly blessed. Isang sambayan ang naglalakbay, tapat sa iyong utos, pag-asang walang hanggan, sa biyaya mo'y lubos. Renew our hearts, O Lord, in the fire of your love. Reach out our hands to all with blessings from above. Rejoice, let every voice proclaim the wonders you have done. 450 years as
An kagurangnan mapasaindo, asin sa imong espiritu. bendisyonan man lugod kamo, kan Diyos na makakamhan, an Ama, asin Aki, asin Espiritu Santo. Amen. Sa katulungan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva sa banal na krus! Viva! Hello. Announcement po. Sa day po mahaloy, isusunod po niya to ang Santa Misang alas 10. Alagad nin Holita. Alagad po nin Holita lagpas ng alas 10. Inibitaran mo na po sa PPC na magiyan sa tubangan for the picture taking. So, may misa pa po kitang alas 10, alagad mga 10:30 na po makapupuon ang sa tong Santa Misa. Salamat po. In the shadows of our ancient wall, Thank you very much po, Parish Pastoral Council. story starts to unfold. 450 years of faith, a legacy more precious than gold. Mula sa binhing itinanim hanggang sa itong pagyabong, saksi ang langit sa biyayang sa angin ay dumadaloy. Through the trials and the triumphs, your mercy stayed the same. Our ancestors' devotion still flickers in our